Pamiarsa, ring pamargin Bulan Bahasa Bali kaping pitu warsané mangkin, kauningin sayan akéh ngawigunayang kontén digital. Tetujonnyané mangda acara Bulan Bahasa Bali antuk nglestariang basa Bali sayan kadautin olih para yowanané. Kepala Dinas Kebudayaan Disbud Bali I Gede Arya Sugiarta ring Denpasar, kaketus saking Kantor Berita Antara maosang, ring sajeroning pamargi sane nganggen konten digital, kadagingin antuk nganggen bahasa Bali sederhana sane dangan karesepang olih kramane. Disbud Bali nangiang manah para yowanane antuk nglestariang bahasa, aksara, saha sastra ngawit saking penyelenggaraan Bulan Bahasa Bali. Samian daging konten ring media sosial kajangkepin antuk lengkara sane sederhana nganggen bahasa Bali andap utawi bahasa Bali kapara. Bulan Basa Bali kaping pitu puniki kalaksanayang ring Taman Budaya Art Center ngawit saking tanggal 1 kantos 28 Februari, sane ngunggahang patitih Jagat Kerti Jagra Hita Samasta. Kepala Disbud Bali ngwedarang wenten kutus soroh parikrama sakadi utsawa utawi festival, widyatula utawi seminar, wimbakara utawi lomba, krialoka utawi workshop, reka aksara utawi pameran, sesolahan utawi panggung apresiasi, teater drama Bali modern, konservasi lontar tur panganugrahan Bali Kerti Nugraha Mautama. Samian parikrama inucap nglimbakang indik bahasa, aksara, saha sastra Bali, selehin saking baga teknologi digital, mangdane sida anutin sakadi alikan ekosistem kerangka statistik budaya, KSB, sane kamedalang UNESCO, warsa 2029. PJ Gubernur Bali Sang Made Mahendra Jaya maosang, Bulan Basa Bali inggih punika program utama Pemprov Bali antuk ngunggahang bahasa, aksara, miwah sastra pinaka huluning kabudayaan. Sang Made taler ngaptiang mangdane basa Bali sida kaanggen serahina ngawit saking keluarga, genah pakaryan, sekolah, miwah acara-acara adat Bali. KMB Bali Post nguningayang.